Praise God. Hallelujah, Jesus. Ya itama. Ya ilele atua. Ilele la vale atua la ya. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Love you, Lord. I love you, Lord. Hallelujah. Faftsaya nga pa iya. Faftsaya Yesu. Faftsaya la upu. Hallelujah. Hallelujah. Sana. Ia vi ele atua neva engoles. Ole awa uli. Ia ele mamori le nga faftsaya le atua. Ilo nara fomio nanga le lei. Tai mai de soifua. Ia nga ata foilea. Ia ole ola vai foi au na vai ngore awa huli ya ton foi Samoa ta tonu la veli tu la tonu yo wa ta to prokalami ole testimony amen ya vai akulika ya o testimony awa amen ya alinge yuka ko bo mai foi ne vai ngore awa huli ona ta to prokalami fa piona ta to faina ile ta le tolu ilunga upinga ta failangi ile global kingdom yolo fatwa tete kalame ne yole ole testimony awa ia vi yalani atua ne vai ngale awa uli o te mo fatalo fatu ia te oe le tama le tina le uso le tuangane o au na fo ia le atua le ngata fo ile fa le tua o wo mapa anga le vai ngale awa uli ile sua fama walunga lo loto la utero tatoli faula o Yesu Kristo sua fala valea Tasi itatou le ainga o le atua amen on o Yesu Kristo lo tatou wali faola amen ia ne vai ngala ole aso yo tonu ya o tatou ia tonu le tatou ole itu lao o mena tupu soifuanga male olanga male fili wa ina mayolo soifua ia via matangata fili wa ina mayolo soifua ile leanga ile tangata leanga ia vea oi matangata le lei matangata fo mo le atua malona finangalo amen ia tonu na ni vai ngale afiafi o tatu ia tonu tatu kalame testimony ao ia po me super soifuanga male olanga o telefone la to lo ia tonu la fiong pa ia le atua ile nkanga kale lei olanga ile nkanga ngamakuai ta umel tus pa yang maka malsoifu ese olanga le lei yo ofoi au apostolo yo so Yesu sa filia Yesu ia elen kanga ka popoko len kanga ka mamai elen kanga ka foi ngama kwa iluanga la ko malama foi ile finangalo le atua ia wa ver filia Yesu Kristo au apostolo e posto o Yesu ma me wa malama yo la to wa malama yo la to mafofau o tali tonu e foi ola to loto o Yesu o ia ole o ia ole Mesia o Yesu o ia foi tangata na wina mai ele atu e fapiona tato ngaru e fatasi ile tino nei ia manlangi nei ma fai lo mai me malave fapiona mana o mielo tama Yesu e fu ma ola ile tangata na ia faia amen ita tona ne vai ngala afiafi yola o ita to sitalo ia mate tato por kalame ne vai ngala afiafi ia vi ia lava o tama o yo sitama lofa o sitama fa maoni o yo sitama yanga malu o le loto maulalo o mea uma we awa o i matou le atua e ao na matou fatino e ao na matou faia e ao fo na matou siusitai ia tama e tusa malo lava finangalo ele o se tolo tangata le atua ele o mea o mai foi tangata yo matou tangata ai peta yo o le atua e ao matou e ale la upu matou tu mawe pe matou sava vali pe matou mana e fatino ina ia fa pe na fa mali ina lo finangalo e pangale atama ele atu atuare au nanga le tilo time mai se waso so ifuanga mai se foi matou wola matou se vala au ia te o le atuale atu fa atu fu launga la fa nau fa manuia la upu ne ia fiafi tama fa longo foi la fa nau o foi ni se da matou ngalu luele ne ia solo matou tama le fasua ino lo finangalo io oyo le atu le poto male atamai ia lo fatamai lo nganga pa ia fa lau tele lo to mafinangalo lo fa nau ina ia matua yo matou malama i lo finangalo io matou tangata te talo ilo fiata ma fa manuel fa longo lo fa nau ia fiafi
Whamanuia lau upu le atua le alu watu ta mawhese mamau e o iai lau upu ne ia fiafi tama. Whamanuia I loto mawhina ngalo. Ne ia tofisia I mātou. Matu whaanga mai ate oe. E ala le oli. Ma mātou tutu mau e pia. Ma mātou fina finau I manuia o lau hafio no o Yesu. O wale mawala awa tuai. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. I fatala fatu sunga le tato fatonu. Ngata foi leole faletua. Mai sero na foi nyalo. Sui sunga fafea ngainga. Mai se foi faletua. O woma paanga. Tato por kalame. Ia one na wai lunga tato por kalame. Tato tusi fai tau. Ia o te faa talo fangatu I se unis au leleo kuini pe taia. Amen. Ia vi ele atua tatono na fero e fea ngai foi mga luenga ne vai ngale aso. Ia e fa taile atua wa musumusuina o ele anganga pa ia o le atua. Ia eke fa ngā teime tatu talanoa e fo ile upu le atua. Ia pole fionga pa ia le atua. Dai lava se so tatu e poto ai wa tatu poto mo ono le anganga pa ia o le atua. Ngalue atu ngalue ane ngalue mai. Ia o tatu I loa yon tatu wa. Fa singa mele le ma mele anga ne ilo rangi ina ia tato walo ese mai le anga ai tato fo I mai fai le ami o tonu le atua la mo tato se fai tau ne venga na fia fili ma recall nam ta upu ese fulu ma recall nam ta upu se fulu ia lo na fai upu mua amene alo na fai upu mua afenge ole man na ia fo ia le fo itus Getting of a long while, I fear for the kello for launga. I miss au na le tua ai la ko ro fa pe ngala ko lufi na le upu le tua mala tu vai ina fo le upu le tua ile tsemi me le tsemi tu la amen ai kel le fo yenga kai no ai ya fear le of launga ai pe tsai o le upu le tua e lasi Alo upo le atua e se foi me mai le tsangata e se foi me au mai le tsangata ye e se foi la ka ika foi ba ai se foi le upo le atua ni mai ngale afia ye o ka ko yai foi e lua va e ngale o lo tato o lo tato ftai ya ile nei la lo langi tato se o le va e ngale le ma le va e ngale le anga amen o le va e ngala le yo le va e ngala le ilo satani ale va e ngala o le va e ngale anga o le vaenga le li satani al vaenga le o le vaenga le satani o faolo Yesu amen ye fili la we pe ke fia halu le vaenga satani ye pe ke fia halu le vaenga a Yesu na maliu to tongi tanga sala sa le la au sa fa mtiva inga lunga sa o nga o ma ina ia tato ina ia tato mau ina ia tato mau e ale ile nganga o le atua Ia, o te semana a whai tau tu ne vai ngale a fiafi. Ia tō matau wai semana tu mo I tātou. Whai mai wa maliu wane o ia I le ala o Yesu le wa maliu wane. Whai mai wa maliu wane o ia I le ala. O na mo e mai ai le o le tasi. O mo e mai ai le o le tasi. Ua tō tuli ya te ia. Mawhisili mai ya te ia. Amen. Wa maliu wane ia I le ala. Wa momoe mai ai lea o le tasi. Ua tuli ia te ia. Mawhisiri mai ia te ia. Amen. O Yesu le maliu mai le ala. A le fementa mo e tuaile o le tasi. Ior ka kaulia le ale kako le wasila fia mamala malama. Mai le awa o le ie. Se mea o te whaia. Ia o mawai le on lai whawawau. Amen. Kai mai le mana o ngore tau le ale. Ape whai mai le mana o ngore tangata lenta mo ia Yesu. Whai mai le awa o le ie. O le ase mea o te whaia. Inga ia o mawai le on lai whawawau. Amen. Whai mai le awa o le ie. A whai mai Yesu. O la me we ka ua ya o le awa o le lei. Amen. Ia. Ai se we ta ua ya o le awa o le lei. Neve mai le awa o le lei. O le ase mea o te whaia. Ina ia o mawai le on lai whawawau. Pe mai lo le manatu au tuor tatou mata upuri ne ya fiafi por ne foi au li o le testimony au fa mai mai ya o le upu amen ya tatou wa o le upu amen o le wingo la e manatu o le fasilia tau le ana fasilia ya Yesu le ase mea o te faia amen yo o mau ai le ola fa va ai fa fatai le atu ele na upu
o fai ngo fienga kali o kako mau kali ai matato loa wa yai lau tali kako male o kako ye chono le ai ngole atua wa kako mau kali o ngole upu le atua mai kako wa ole upu le atua amene ya kako loa ona tato fa ona usitai matato faia le fina ngalo le atua ngaya fa ai loa mai ile na fionga pa ia mai le wa ole le ye ole ase me o te faia nei o mau ile o le fa vau ole na tsa inga male porkalame male loto ole awa amen ole male loto ole tauli ali amen nangol foi upungai ole foi upungai a fengi lua se fulu amen le foi bungai lua oi bungai lua tsa ha fe mai ona lu esele male fa no a wa tele ana o loa o kauli ele ya tele ana o loa amen ya fe mai la o le ye fe mai yesu ka ofi o ngi fe yaki o wa wele le ele ai maskanga kalele amen ya fe mai o fetela yesu ya te o le ale mea te taule le ya mai ya ele ai se le vanga nale ya vanga nale to atasi o le atua le amen ele soifuanga foi na soifua Yesu pe atato baba ai le tale tangata malona loto la na watu malona malana fetsala ingala fetsala ya tangata asia weka uwa ya ur kanga kalele amen o ngole wa manatu Yesu o ye wasawa ye winga fatasi mal tangata ngasala ye winga fatasi mal polonga ye winga fatasi mal tangata le lalo langi amen mela awen ko over pe o ole le langa le o sawe tatu te sava vali fatasi amen ye le por kalame le tuana winna mayelo nalo Yesu inga ya fai mafa o itangata fai mafa o itangata ya fai fo ima mafa malo si au ma yes fai loa uma mea uma o fitsalai e lonta ma yete ya inga ya sawe tsa watu ile lalo langi ya fa waule tala inga ma ya fa momule la mepa inga ya langona ina ya langona tangata le fina ngalo lonta ma ile mena awina ma ya o ye le lalo langi amen ya akakoma vai nge fa me le awa ole le ye anga ko mali tu langa le tino le ka ko le soi forma o hola ya e fai mo le o le ye ki va aya ko pi fa ki va aya ko pi fa fike ngai nga ka wa pe wa nga lo wisu amen ya pi wa stere me nga o fa no ko pi wa sa se fike nga lo le pi wa wa ile loto fefete wa ile loto memita wa ile loto ya langa le fai le tau talanga le tau le alia o le ye tangata o le tu atele tangata ia la tu le ye fatasi ma Yesu lang o le awa onga Yesu lo fa ile moto tangata ai sa o le tangata ni fa mai le awa o le ye Yesu awa o wa ke ka wa o se awa o se awa o le ele school langa le se awa o le va ile la ngono tatu le faula ya lu le loto ma walalo uile ala ma walalo ele mana o ina ia fa ilo atu lo tu langa o io le o le io le ele tu o io le atali io le atu o io tangata le langi o io tangata atu o io tangata mama amen fa meya awangi e ko ka ua maya o sia wa o le gas ya kanga ka le ya nga oi nga ko kas ya nga o le atu amen ole menga o ka fa au tu ni mta upu ile upu le o le upu amen o ngore fesili le wali ali mai ali tsaule ale o le fa longo na tsalinga ya wa onga Yesu o inganga piki mai ele tangata nele upu le ile ola fa va amen o le ala nga lenga nau mun puru nau fo tsaule ale ko fesili ya Yesu le ya se mea o te faia na ya o mau ile ola fa va o nga le fa longo e makau ki ale au wala ka uli ola fa va ele la kikir ka ko nga luenga ele fa ngo fier ka ko savadinga ele o se mea ka ko ke fa pa ole ele o se mea ka ko ke ngar ka ko wo fa ka ngu ai le fa maoni o tatu tanga tse fa tinuina e o ele ai la e fa ya si feu e fa foi sima mafa e fa tsano fa tu se uso ole le ya sista angalele yanga lo famiglia le tua amen fa famiglia tua sis ele li ia fa tsalo fa tfo ele
Isa au na pasta fiwa le sivi ele tsuo pale mai foi lunga foi proclama ne vai ngala fiaf. Ia fa mai la ia le tatu au tu ha o le upu ta ko anga fai tau le upu le nga o ingala tsali ele fisidi ele tsamata le fisidi ya Yesu ele kalia ele tsamata le tua ele sko fisidi fa pea amen langa ua malama ile upu le tua ala le fionga pa ia le tua amen ya wa malama la le Cristiano wa ye lo foi le le awala samali wa ye lo foi le ngalue nga ye ka ko ngalue malea fa maoni wale malie ya oka kele o mena lau kele o men feta la ye Yesu li tangata ne fe mai fsile o le ole ase me o te fe ne ye o mawaile o le fa va o le na no lo so le o le fa va o le manga o pole ase au wala inga ye fa pe ona ye fa tino ina ye sawa kwaile o le fa va a fe me Yesu o feta le tu Yesu ya te ya o le ale mea e te tau lelea mai ai au. E le ai se tasi e lelei vanga nā le toa tasi. O le atua lea. Wa e loa polo inga. Aua te fasi o te tangata. Amene ea. Sa ua e loa ma le lisiri ngā. Whai mai. Aua koe ka ua mai whai mai. E le ale mea kau lelea mai ai au. E le ai se isi e le vanga nā le toa tasi. O le atua lea. Wa e loa polo inga le atua. E te fasi. Aua e te fasi o te tangata. Au te muli lua, au te ngaoi, au te muli mau pepelo, au te anga leanga, e ava ilo ta mamalo. Le lisi le lau ko Yesu O le lau le lisi Yesu ele i umanga lau ke loa o kasa kelo le lisi le mga Yesu fai loa. Ai fai mai leo so ale tau le mai Hawa wo umanga o faya mena. Amen Wo uma lava mena na o faya. Na o faya. Ona e se mana tu fa pia. Kalo fai o lai ola o lai ola mamala malama tu la fono ale atua. Amen. Ale ko fisili fo ya Yesu. Pole o na winga. Ele o mala malama ila nga luenga le fatino. Ele o mala malama fo ilo na loto. Ila na mea le fai. Me uma o kausia uma mea nga Yesu. Wa uma kifika lai me uma kwai na o fai uma mea mai na tale tsmaile o ya le oe na utau sia mai lava nei mea o itse ya o mai le so amen me fingar kadi tangata ngo kausia mai nga mea o le langa sa soifuai o le langa foi sa o volai na kako vola le malama sa kako sa soifu le malama sa o vola le malama pe kako ngar ko anga le loku o kako kuspaia yang ku ma loku ya kuspaia lunga lau kuspaia lunga sefe ka fao le vai aso ako fai me ka ke loko yai ko u foi lo kuspaia la sa ngore alu la sa o le langa ya o le langa na o volai amen o le langa na o volai amen a le ke le mane sa o le fina ngalo le atua e ala langa upule ka ke o makaua ka mai koe ke lunga sefe au punga le vea le vai aso ako pe fua le vai aso ako ko yo ola sako e kanga ko si mai solo fa le fa ila vai me kanga kala ila la kuspaia pa ko la kuspaia ka o kwai fai kau ai le ai de ko e kanga fa ila ngo ola sa le ka ke va ai ko foi per sile al tangata le al tau le o fai ngo fiere stali ke Cristiano ke ningi langa mai o le upu amen tato o le upu amen langa fa mai wala lava Yesu me o fa mai ele fa mai so le Yesu wo foi mai wo o kausia me on tosi mai lava le o mai on tele tuai le o na o tau sia mai lava nei me o ulai titi o tsama titi ya o na o me la sungi se o nga makua amen fe mai lo le tsala nga Yesu o sisila ti Yesu male lo fa ya te ya ma fetsela ya to e tsasi ale me nga kere fa ya amen ko e kasi ale me ne kere fa ya amen ma nga fa mai wo na ya fa ya me
Wa mga ye fa a wa usikai umay kula fongo nge kausi kula fongo. Amen. Usikai umay kula fongo nge vai mo mersangatsa. Kausi kula fongo ngar kausi ngar kula fongo. Ai ku wi follow like iku ko fucking ngar kula fongo. O nga lo la feyo lo listanga ka listanga sa ai ngo le tsali mana fine le tsua. Fa mene fisile amele Yesu. O sisi la Yesu male alofa ya tseya. Mafetsala ya to tasile me ya ele o yati oi ina luia mafata watsua umea uma mafoa yatu tupe tangata mativa ona maua leo leola ole oloa ile langi me ya le ko kasile me ya le va ainge kaka makikiva langa la sida fe Yesu kanga kai kele ele ka ua mai kanga ka oye maua alango Yesu ya o Yesu malama le lotor tangata o Yesu fa ngati sila fia mea uma pe ya lon sama amene nanga fa ilo lon sama ya Yesu mea uma o ya Yesu ile la lonangi amen mai ko e kasele me ngai kire ngai lo Yesu ola se kire ole o amat sama ingale le il falo ole so le ngai mere Yesu mongi we ka sia power ko e kasele me ngai kire fa me ya lo va yo kupe mau ulo alo kufa mangai kanga makikiva ale kufa mangai kanga makikiva la fia mawas o engum ko kele o kupe o kas kele o makamau inga lo fale nga foi ole lo pofia ave inga mau kupe fia ave anu na kufa mai mangai o ka ngai o kwa o inga kanga makikiva la fia mawas se tupe fa ka se me a femene foi punga lo suma lo va mai wa fa longo watu o yele na upu onalu ese ile man fa no a wa teliana oloa amen skio fa mai fa ngo fiele ile ka melanga sao ile o ka sema ngai fu yo upu le tu me usila solo Yesu yo na so ona fetsala Yesu le o ye ya tila tu e matu afa nga tsana sao atu le tsanga tsama olo ile malo le atua amen e mako e fenga ka ya ai fo yo nengai le ka ko kilo kangaka o kangi o ka mau inga kele fale oloa kele fale pasi kele fale taxi kele fale kokongi kele rentals faila ko rentals ka vale faila ko lako fale lako fale kokongi kele au ngame uma fe mai alo le ku fau oloa mangai kanga makikiva ngai kanga la fie maua alo le ku fa mangai kanga makikiva manga la fie maua yang kupe ai ngai la ku fa fe mai mi walu ese male lo fa no kau si uma kula fongo ai tango Yesu fetala Yesu ile awala ngala nga fesiri fe mai sangat wale kali awa wa fa no wa puno fa no asia langa ua pele ya ke ele oa marchama inga e fa pele le oa e fa pele ka mau inga e ai amen wa aka wa kumesa wanga ka ai na fe me ka ko o ale amen ka ko ele nga kula fungu ya ka ko vola fa kingore ya ka ko vola fa tino tula fonu amen awange ka ko fa pe yo o ka wingai fie kau si kula fongo ai le savali ai amene war ke le fianga le ka ko ke so ifua ma ola le la langi nei to le poko ye fa ko fa me le kula fongo fa me kula fongo lima fa me kula fongo var fa me kula fongo ke le kula fongo le poko ye kau ai fa yakulo e ke ale fa kingo ona finga tsa lo le pio le fui pifo le ma wo me wo sile so le Yesu yo na so ona fetsala ya tule ya tila to e matua finga tauna saule ma o ile malole ile malole atua amen ai se ale me ngale finga kanga sa ongo le onga ngakelo fati no le fina ngalo le atua me piko silinga ka o ile atua olo walofa amen olo walofa amen be fe mai ole ale me ke ave mortsanga ke va ayakua e mativa fia mose fisosoani fia mose tupe fia mose mea ai ole ase me sulu mai ai aka ki vengo
e taun kako a whaatino kako ngā luenga o oe ma o le atali ima le fafine o le atua kako ke langonga inga le langona le tangata le fia mau se fisosoan kako ke langona ina lona loto o lona mafaufau aia a fe mai anu le aveu au o luanga ave kufa ko kupenga mai matangata makua mai makua I whaangoa le karinga kali e Yesu a le mea langa la koi o le fia sao le ola whavava amen e le mawhainga sao a kurkanga kai le ola whavava wa pea whaia kia kua le oa amen aia pea whaia te atua le oa wa me pele ya oi kongolo fale wa me ko nga langa family la fionga langa family upole atua amen aia mai le fana we e matua fenga tsa ona sao atu le malo le atua e le mai le fana we e matua fenga tsa ona sao atu le malo le atua e fengo fir ka meno no yatu ile pule ole nila ai fenga tsa ngata wa mau olua ona sao atu le malo le atua ai fa me fengo finga sao ko ole ka mele ile pule ngila ka ba ile ngila ska ma ngila ska ma ipu ai fa me sao ile ka bela ai le ma fa ile ma wonga sao ko le malo le atua amen e kaukala le upole atua le kangakaya e fa longo amen ele kangakala e sikai amen ai ele sikai le me ko sikula fongo ai fesili le me fialo ele ola fa vavau ai vakule kali ola o me la mo yati o mo yati ai ka ke musu fo ai amen ai awange ngalo e ki oi o sau me ave mor tsangata mativa o sau me ave mor tsangata ke ai ko lai langa me ngale kako se longa va kangaka foi ngai afungi ila mailong kangaka ke kilo kuyanga ke unga oka fai o kele me ka mau o ka ngai fa wole yai ai ko ngai kangaka mama I ngai ngai ka kafe mai fa ua sava vali oi na pire ke le ango ye akiro kangaka kongwa ngai mga ole atua e ke alu ke fa wo ye mai alu ke so swang ye amen me alu ku fa me ye makitiva alu ave kupe ku fa mai tanga ngawe ka usi ya kulafo ai alu la kausi mapolo inga ai alu la ave olo kufa mai matsiva amen a fe me ya wa fa ango le lotu wo ka nga kufa fa fenga ola business o me ya fsiring ya kanga fa fenga ola business fa fenga mo peng fikir business pe fa fenga le la umale winga la ula wa ku ke lo oi kelele tupe kelele o matama ai nga la ngole atuala e o me umma ole upo le atua ka ke sky ole atua fo nge koya fa manguia ya tsa ua amen ka ke ava kumeyo ka ni matama tsa saule ni manga vale me nga le ma matanga ile fa pe ke la kunga fa ka karier ka ngakale sa ko ka wi mai ole ai ka milo le atua ko ka penga le atua le skanka sawa fa manguia ya ti oi amen me ya le ave o lo ku fa mai ka no ali ai nga mai mauli lusiro kai me ha o ka fa puku ka fa yo pisinga ia makuai ani feme ke le ku fa fa fenga mo peng fikele ole fa fenga mo peng fikio ngi me fa pa fa yo fenga le ku fa fu amen ai le fa pe nga musule ko ya oi pe musule tu ya kia ka ko umma ave mai ona o foi le o so o yana upu wa tu fetala ya tu Yesu ya ti lato la ufana we e matua fenga tsa ona sa watu le malo le atua mai fana we matua fenga tsa ona sa watu le malo le atua e fengo fier ka mero no yatu ile pole ole nila ai fenga tsa ngata ua mau olo ona sa watu le malo le atua ona matua ta fayo le ona so mafaya mafaya ne wai lai mafayo na fa aula ina amen ne fu ko fsile foi le awa le ya se ngol fsile ngol fsile le le ngol fsile le tau le mal fsile ko fsile foi au so amen via mal malama au so mala koilo la ngola tau le wa fi wa ima Yesu la tau la ko masta o Yesu la ko masta o yo le wa kai o Yesu o yo le
o le matai ya te la tu ala mai ona matata fai o fai lea ona so o ya te fai ani o ai lai ma fai ona faolaina amen ia e kali fo ya oi e kali fo ya e le faolaina o makanga ka uma amen io fese me ke mai ko mka ukiele o langa le o lai e onga mai ya kaya e pu onga mai kaya ile asonga sa ka ule sia so sa fai ya ku me lai fai men fucking o mai ene fa pela la fa ora ina tangata uma amen e kauia o e maunga luenga fatino e kauia o e maunga luenga fai amen o ame ka ko ke fucking o fa ka ko ke fucking o le ame o le lei ia ka ko ke sele mai fo ile ale manuia a fa ka ko ke fucking o le ame o le anga ia o le me ka ko ke lo ia o ka ko lo ale unga mo tangata ai ame o le anga amen Ve mai o hai lai ma fai o ngā sau, o ngā whaola inga, sire lau so. Amen. Hoi ngā ka, le ve mei le wha au tua te som tā upu ne fia, a o le upu. Amen. A o le upu. Tato tua anga fai tau le upu, tato tua anga te talo ya nganga pa ia, nga ia wha amala malama le upu ia tato wa, yo tau fina ngalo MSO o lo ufu itangata. Kako ki kau singi o le upu ia kako kai mea kako ki kako ke susu e la fionga pa ia le atua nga wa fai kau nga wa makanga nga wa lu I mai o le upu le atua nga wa o mai o le upu le atua nga wa fa tonu mai o le upu le atua Ve mai le wa sisila atu Yesu ya te la tu on fitala ya tu dia ele ma fai tangata vanga na le atua Wai ma fai ele atua mea uma. Amen. Aya. Ele ma fai tangata vanga na le alon tama. Amen. Langa e ma fai ele atua mea uma. Ele pepelo le atua. Amen. Aya. Ele ma salo foi le atua. Ele o se atua foi Ele o se atua foi foi ya ilo na lo famalo na ngali le. Ele o se atua foi nga ke kawi masui ya te tato I mea ka ko ke I mea fa le konka ko ke faia. O le winga ngale o feta la nga Yesu. O sisila ti Yesu ya te la te man la ko fesidi nga fesidi ya. O ai lai ma fai o nga faolaina. Amen. Ave me wasila tu Yesu ya te la te on feta la ya tu dia. Ele ma fai ele ma fai tangata. Vanga nale atua wa e ma fai ele atua me uma. Amen. Ole na atura na ole atua. Ole na atura fo ingal ka ko li faula. Lema na o Yesu e fa ai loa mai ati tato ya kako sava vali e tusa male e tusa male polo inga le atua ya kako faia mea uma e tusa male finangalo le atua ma finangalo ile atua e fausia I tato o le tangata o le paleali o ana ngaluenga o tangata foi e mimita e mimita ile atua e fia ya ile atua e alofa ya ile atua ai savali male loto fa maulalo savali male loto fa maoni usitai le upu le atua le upu oi fa atonu itato ile upu le atua la ofisiri nga ofisiri ka ule ile bo potol ke siano kali amen le ainga le atua wa popoko e tarif siria yo foi de ofisiri ale au so ompla o apostolo so Yesu ya Yesu wai lai ma fai un fa olainga amen me Yesu Pe me tali Yesu, amen. Me ele ma fai e kanga ka vanga ngale atua langa o ia ore ake ma fai a mea uma. Ele ma fai la ka wanga ka wa ku ka ko vapia wa o ki alu le ola fa va o ki sao le ola fa va ai ese le o langa le ka ko langa nga fai e Yesu e ma fai e Yesu on sai e ma fai e Yesu fa pale e ma fai e Yesu nga sama vali ma elo ko ma wala lalo e ma fai e Yesu nga fa mangalo e ma fai e Yesu nga mea o male kau kala ye le feta la ye Yesu le so langa o winga nga mane na tsura nga tatu tama le tatu tama o le langi o le winga le o le tama o Yesu amen pe me Yesu o lo tama lo to tonu ya tia o lo to tonu lo tama amen o ne mana o ngala nga le tupu le lo to man fina ngalo Yesu se ya o akulonga au so ya kama mai mapopoto ya kama mai mapopoto ya lako malama ile mea e mana o ia inon tama amen mai hey masesi o we vai me Yesu ele o foi aqui o ele que ele
Ai kako ke mala le wa fio mayale alo le atua sawea e winga fatasi male tangata. Amen. E wa winga fatasi male polonga. Amen. Wa winga fatasi male tangata ngasala. Amen. Wa savali. Me o ia o le tangata wa sawea e sava vali fatasi male tangata o le lalolangi. Amen. Ongo ole amana onga la le loso male fina fa moe o le atua. Inga ia koe mawasea. Nga ia koe faya sele lenga wai o lana whanau maia. Amen. Le koe maua sele lenga. Amen. O Yesu nga fai male lenga wai o le atua male larolangi. Amen. Nga fai Yesu ma whawhekai lo uloko i le atua. Amen. Ilunga lofa malunga nga le lei malunga whapere pele ilo soifua. Whapere pele yo kako ilo uwola. Ele aia se mea ngale nga amai le alo le atua. O le wha manga lo inga o kako. O le kau ave o kako wa mi o leanga. Kau ave kako wanga sala. Ave ilungor sa tauru. Amen. Wha ma ngalo le toto Yesu e wha ma mai kako. Amen. Aya. Le toto Yesu e wha ma ngalo e tatou. Le toto Yesu wha mai o nga wha alava lava nga. Wha ma lo e kako. Amen. O ka se maanga ia fo e peaka kova maai le kulanga ngā fio a Yesu le lalolangi. Sa winga whaakasi marikangaka. Ele mga o Yesu e kaua ko ia o le alo o le atua. Ele mga o Yesu e kaua ko ia o se awa o le lei. Ele fina ngalo fo ia le matai e o ako e whaalongom whaapea o ia se whai maikangaka ia ke ia o ia o le kupu. Amen. Aya. Kawale me sa o Yesu o le tupu. Amen. A famela ia le mai awa e ma fai le atua mea uma ona fai atu leo peteri ate ia wa matu su ua mea uma ai muri atu ia te oi ole maria we lai ole mele ni mele la so ole o ko fai me peke le la wa mako ua uma mea uma le awa mako muri mai ate oi mako ke fai alo fina ngalo fai mako maua fai mato mau au auna o oyo le mato matai awa o kala ye yo wa o ngole fa lo ku Yesu ya Petru ele mafai skanga ole atu wala va nga ke mafai ya mea umalanga ole atu nga ya fai ya mea uma. Amen. Ani fe me ya Petru ve me Petru ya te ya wa mato tu ua mea uma ai wa mato muli ya ti oi ngatalia tuaile o Yesu ole upu moni o te tau atu ya ti o to o se tangata wana tu ua lo na fale po o uso po tua whawhine po le tama o le tina po le whanau po whanua o na o au maletala le lei e matua e maua lava e ia ta i satua se lau i le olanga nei o fale mauso matua whawhine matina ma whanau ma whanua whatasi ma sauwanga. Amen. Aya. Ele fe ngofie. Amen. Fe me fakasima sawanga. Amen. E ku ualo ainga e ku ualo kinga e ku a menga le fakingo e ngai kanga kai wo fai ma missionary. Ia pole ave fu a foi ku kongo so se atu no ngai ka ko tama fa nau i feel la ko solo la vele la lange tsala ele fina ngalo le atua kongo Israel. Yo o so se va ainga le la lange o le wa o anga ia alo mafana ustato watu no ewe aveli tsala lelei ya Yesu Kristo i o ia tu no umale ya tu no kere kanga kala wo o fai e fa waule tsala inga. Amen. Na fe me tsala ti Yesu ole upu moni fe me ko akeni aku umamea umanga pa ko maya tsa le tino le ne mere ka ko ke ya ole ka ke mafuka mkako fanga ole tato te mafuta foi mauso o tato tuangane e yerke me mafuka i ngofarta ngata yerke me mafuka ni ameya e meile ole manga ye voi ya mai wana tu ualo na fali me o mau makau fai loa umai ai sa we male mele muli maya mafanua fatasima sauwanga tua maleola e fava vau ileolanga asau fakasi masauwanga maleola e fava vau ileolanga asau. Amen.
lai kau kala fai tau pul fas fai upu lia lai kau kala ya so muli amen aya lai kau kala ya so muli amen ile kau kala kai minge kau ke ngalu e mafatino mea uma ala fe mai tua ma le ola fa va ile ola ngani fe mai ni ia mai e mawa lava ma ngai mai e mawa lava ia e mawa lava ia tai sa tua se lau amen mai mo kau mo ka ngaka ai ngalue ma faatino le le au onanga ma fa ma oni le tua fe me e maua tai sa tua se lau ile ola ngani o fale mauso kai me muli le le kala ngoa mai ai le feka la Yesu ron auso ena fe mai fe muli ngai le foi punga lo sfuma Joseph nga fe mai tua ma le ola fa vau ile o langa sau amene le kau kala kakoa ngalu wenga lo fatino le taimine nei mal kako au nanga lo tato au nai le atua fa mai amen mai kai sa ko se lau fa manu yanga e fai o fangua o fale o fangau o tama o tina o mea umale kako lau mai Yesu o le akana le kako au nanga ilu mo le atua au ngi kako fasili mea ile o langa nei amen aya kako fasili ke fa pia kia ilo fangau kia ilo lo kama kia ilo kinga amen so se mea kako ke fai ile o langa nei au ngi kako fasili fo se mea ngai lo kako wa fasili ma fa mo le atua mea uma amen fesili ile atua mea uma kala ngoa ile atua mea uma ka u ile atua lo mana onga ka u ile atua se mea lo kako manga o ima mea kako ke nau iai po la fo fatinonga o afo mea kako ke fa plane se por kala me mo au wangi kako fa mo ile ale poto male atamai au wangi kako fa mo me fa pe wa mawalunga lo ku langa ko kongolawa o la unga luwenga ke lo maria ya kele o kanga kaya wa vala au ile atua kaka kele o kanga fa ngoi i mo me fa la fa fo se e al wakwa o fa pelo ma fa au kanga mawalunga o kanga fa finga luwenga le kaka fo ye to finga kongo fa o fa finga luwenga o me fa pinga ka fa no fa me ia wa e ka fa wa ma liu fo inima ele ai ngaka pokor kanga e ngata fo le ata mayor tangata ai ke lo o le ka kala le fionga pa ia le tu o le feta la Yesu ile kai mi muli amen e fenga kale kai mi ngai kanga luenga lo fatino o le kai mi muli le fema ya sai sa tu se lau amen sai sa tu se lau ile o langa nei o fale mausom tu fa fine sili aku menga pein ka ko va ai fo ai yopu amen Pia ngai foi kanga ko yopu le kele le o amarta ma ai ngamenga kwai fufulu ngama kwai fufulu uma esenga mea uma fai ngale ali ole lalo langi male fa so songa ma mea uma fai afemea ele solo muli ai ele avele o amarka ma ainga ele avele au le le yor fanga o yopu ele ave foi le fale tuo yopu ma mea ngama kwai ngau pe fa sanga ese yopu mai le atua amen ngama kwai ya kili nga halu yopu afu le ye tala e moi le fulefu e tangi ilo natua e tau tino ilo natua me yelo na loto malona ma fau e ave me ave mai ya le face tau me va ngala fia me e fa e kawi kai sa ko se lau ia ngau ka ko mal mala markala ya yopu le ai ngia fa finge piko siling au le leyo o le nu le ya yopu e pei o fa nau tine yopu ku wako foi i manua yopu le ai isika kai ku kusa male pa manua ka ngakangi yopu wa maku ai fa manguia ia ile atua ia yopu o ka ngakaya ta ofi mau ile ami o tonu o ka ngakaya savali male matau o ngor ka ngakai savali o le tatu o nanga ngale mana o ia ile atua amen ya kako vola makako sa ili aku sa ili male tatu loto mawalalo amen sa ili mal kako wa me tonu amene kako faya me uma e tu sama o nge kako fe komumu au wa ke komumu amen au wa ke aro e fa pe kwa finga ka fui nge ngasa nge fa pe an le tu ai fa pe fui fe ngo fi fe men fe le ko me male ai
le ai ele nga ole le faka amilo le atua e o fole ngo le le atua Israel ele fa penga fa pito le lo fole atua ya Israel aya fatala le mayo itanga tonu esele ye kako amen le ai le ai nga o finga fasa mali fo ya le atua lo na no ya fa se furuta usanga ile vau o feo wa ye Israel ele fa ngofie ele fai ngofie se ilonga ma osia se ilonga ma kuai papala o kaku vaili ngalu wenga le atua ma osia wa me fai yo kako loko pa ma kuai falu ngaku yo kako loko ma kuai ake lo fa fa me le fonga le atua me nga ole atua nga ke mafai nga mea ake lo oi ka ngofia fa atino le so ka fa kingo amen langa feme sa tua se lau amen langa sama ringale sama mali ai yo ongai kanga kala yo missionary yo tama fana stato watu nu all of up yo la vili mai ainga ele fa iloanga se kinga ainga ele fa iloanga se yo male loko kali kongu le tua yo male la wa fenga ka nga luenga le ma fenga bala au male ka mapo nga my dad oka fenga ka le dad oka mam oka se fenga ka oka le fenga ofie ya ma so ko fo ya ko ya le ai ya fai waka ko lo ta fa on halo so fu fa on ha ta so bola mole tua ka ko ke le fai ya ku le I say no le ai no le ai ke siano ai au na le tua mama na ai manu ya nga lue pu no wai amen nga lue pu na le ka amen ele ka uia ka ua fese au ele ka uia foi ka ua skangaka ele fa pe foi ka ke fa mo saule le ai amen fa kali le tua amen fa kali ka ui o le tua kilo ka ui ka ka lo ko fa mai me nga ya oi amen e ka ui o fa finga ka ui o ka i ka lo ka ya ke le lo i ka lo matsai ya tio le lo o me alo fanga bakma o ko bakwa ya fa o mai pe ko mai nang boleh koe boleh asif fia fo ma kilo ile tu le ai ile fa penga ile fa penga me ile tu la ngole tu ya lofa ato le lofa le tu ya te tato ato lo na fa ma oni ya te tato ile se kai me fa me le moi ele calculi moi ele o leo o ie yo kakoa yo kako fafo ma kako fali ayala ngale leo me ala finga fa inga I fa fita ulio ngila no langi lo fa peonga kako fika ya yala nga fa inga tsangata ole le fa mua ole atua amen ele fa silingi me ale tino ele fa silingi me ai paule me kako la ka ile atua kako ku ile atua le the fine out sono tato wainga ai mai so kako fa nga oka laka ika fa nga o lau me le tu ile atua oka the fine ka oka mai ki fainga ka oka mai ki amen o maleo o e so mo ni mau ile o mo ni mau na yo fa na uye fa o tsamati ne yo fa na ona yo nis ya amen kamay gila yang fa o nga may lawat sa may tinay malilait ya wole adu tamaya adu sinaya kausi may lawang ikamay may le pepe se ya o nga onga se ya o nga makukua walu le siya vele hal foi le siya onga vai maunga ya wa bwana ulom alelo ya le ya 7 le la kiki le va tau sanga kausi kamay mui ala sare ngati atuni ma ngai ole upu ye lo tau tala kau kala ungi ku wala kau kala amen ma ngai ole upu na fa soi fo ia au na fo ia fiafi wo oli wo fiafia sau fiafia de fali bangaria tio o mai a fe merta mala ainga ko kikia e mawanga menga le tinao ta mai tini a fenga loi mai menga se va kameki em se va kulang fa ngawe lo ka fa fau dia tau sanga ali fa to asa asa me se va ta me chari wa ya ole tu wanga wa lo ngo fo pe tama ya mai ya se file mu o ka woso mai upu makala o ka woso mai me o fa ku ka fia o fo ngo fa tale no mer tolua o ngo fo makula o lo tele tu
tau sanga keling kau si ka maiki halu tama alu tinaku ka maiki ho ina va aya tua matu o mai saudi tama fa me sayanga mako fa kliai kangan ko mai asi uma kilo ko fa nga ai lem fainga ko le ale le o ainga o e malo tolua ka maiki ai mali pele pe ainga ku o e pe ka maiki fakalia uma makausi amen aya ku o e pe ka maiki kalia uma makausi ame sei kenge leo wanga le halo fa tua ya o fano Bukan saya kinga ale oli lengo oli fa sao aka fa so ma fa sua so fa so ma uso mafutanga aka fia sa kilo kau ni manatu fa pe o ma fonga wa ea onga e ko sa we ba ku kameki wa lu ko e kau lo ma fo fa ina ma to tai ma to tai sila ni mas fulu le au le me alo fa le ma amen Fidiki lo ma fofa o me na na sa amen o fato ma to ai oi le ala o ilua o lona winga le ilua o le aso lua le tu fai le tu pe le ku fa ka se la uli masfu le ala o sa o le e sa e va to mai ti oi va bia ya ko pe ya ti va ko pe ko sa so va pe ko sa e fi wala lo fana e se mai da de tamatia bi wo se kala fa lu ko fa ya al malo lo atu mai nenga e kya foi ngale au mai ar file mu le atu ko fa ka ngi le atu au mai le file mu au wa ko nga me fa pe o ya e ke ko so kon ka vela ko ya lu o vai po fere mu fa fingi o ale o pole con kuku ya con el fale le me ya ka fika ko ye ile o langa nga ka on life ai fa kai le tu o me fa fika ru ka penga ka ko we le tu le ka penga ka we le upulia amen ya ka penga ka ko lo ko upulia amen o fa yakulo tsama ya ya semi o ya amen hallelujah o que como levo malea voya o valo ulo circular fongo basta amen patonu ya fa malulu fa malulu wako o que va aya ko malo tsai amen ha malo kai yo ele sem o fico fakar kan ele sa amen okay do ya iwanga luwe ko ile nga ngole so factama ya me ya se file mu fa yo recupe fa yo recupe o mana original ia la saula nga ia va ko le kupe o le fa boe moe o le fa moe fa na o fio tu tuile le malanga le ale au tala vo amen o me e fa nga yo e poka la mela fa na ia vi ia le tu ele sau fa fi kai le tu ka penganga fa amua le tu o ka ko o ka ko savalinga le upole tu amen ia o le ka ko savalinga au wangi ka ko wika au wangi ka ko o fika ko ke fese me fati ngai fole lo tole stanga amen ya omi aka ko o va me ke va tsai le tu ya o le me siri va tsai le tu o le ka ko ke mo pe ori ka ko ke mo pe fia le tato ye fa tasi male tu yo ka ko nge va ngora fia o tato pokalame o le testimony ya ilanga le yone atua sia o ka ko le upu ya fai tau le upu ya o me tato fa tonu me tato ka ko fai fina ngalo le atua ya un ka ko fai tato manatu fa no tsangata amen ya ka ko nge va ngala fia mo le tlenga fa tsai u wompa anga ya stinga fa tsua ya ngale le anga lo fami ele atua lo fata simai ngata foi la to sama to ma futsal ne va ngole por kalame testimony ye fama nui atu le atua ya chatono ye ni so por kalame muliai ya la fai u tato se tatalo ne ya sama ye o walo atu ya o e male lo toma lalo fa sai la vai lo fama lo wanga le ya le upu fa mala malama mai ma wa o imato mato popoto ai mato faia lo fina ngalo tama fa manuia fa longo la fa nau fa manuia foi tama la upu mato fa longo iai ya mato fa longo le poto ai awani faio mato loto angale lei o ne ya fiaf mato foi la fa peona
Ma au mai fa au linga luenga lo matu atua. Se ia o na fai wina. Ia langa leo la fia ona o Yesu. Wo wole mavala au atuai. Amen ma amen. Praise God. Hallelujah. Alo fateli atulava. My beautiful sister angani lei. Ia mi ia le atua. O ilika kumka upu ngia fia ona o Yesu. Amen ma amen. To God be the glory forever and ever. Amen.